Amang inang masuk mahita tu minggu Advent paduahon taparadema rohata tapahohom masuk mahita tu pengantar Advent 2. Tema utama pada Advent kedua ialah pertobatan menuju langit baru dan bumi baru bagi segala bangsa, seluruh umat manusia sesuai dengan keadilannya. Ajakan untuk senantiasa berubah ke arah yang lebih baik seperti yang diinginkan oleh Tuhan. Ajakan untuk hidup suci dan kudus dalam menantikan hari Kristus sehingga iman kita tidak tercemari oleh virus-virus dunia ini. Dengan hidup sesuka hati, sabar dan setialah untuk tetap taat dan tunduk kepada Dia, Raja yang kita nantikan datang kedua kali, agar kita turut serta pada langit dan bumi yang baru yang disediakan bagi orang-orang yang setia kepada Dia. Lilin Advent kedua ini disebut sebagai lilin kesetiaan dan cinta, sebagai ajakan bagi kita untuk betul-betul setia kepada Dia, betul-betul mencintai Tuhan. Tidak ada yang dapat mengalahkan cinta Tuhan kepada kita, maka kita juga hendaknya benar-benar mencintai Dia dengan segenap hati, pikiran, dan jiwa kita. Kita bernyanyi di buku ND nomor 39 ayat 1 sampai 3. Behama panjaloku dihoruhaki, behama panomuku dihorajaki, sondangi marohaku naholom nabodo. Naim patu paoku lasni roham diho, pangisini sionmu no mangolopon ho lauso Saliling-liling na akuk ni ikon patar dosogot saluhut jolma di joloni habangsa paruh mami. Seasi maroham dihami, pahot marohanami marha porsiaon dihatam, marhite teton di perbadia. Padungo mahami jala paringkas hami martangiang, asa marlas ni roha hami paima imahon ho, jala asa dapot hami hanguluan nasora suda. Amin.
iman yang nyenet sian Efesus 4 ayat 20 dot ayat 24. Alai pahem baru hamuma dirimuna di bagasan todini rohamuna jala solukun hamuma jolma nai baru nanti nopa sumantu debata di bagasan hati goran dot hapolinon namar hasitongan. Rap mangidu gogo mahita sian Tuhan debata. Alai Tuhan debata saya pergugu imahami maula nohobar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus pangulu hami. Hami para halap pardosa na dangolon rotu jolon habangsa haba diomi manopoti jala manganggukon dosa nami. Mansay jot-jot warsay hami ho marhite te pikiran dot hata dot pambayanan nami naroai. Dang hu haholongi hami ho sian nasa roha nami dot nasa ate-ate nami dot nasa tudi nami dot nasa gugu nami nang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami di baini tama dori masammu jala uhumammu hami Tuhan matean saliling nilileng nai alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi mangido sian nasa roha nami hasesani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahan rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak keholongan ni roham si pangulu hami don alani guarmu nabadiai ale Tuhan seasima roham dihami nadangolon amin tabege hata baga-baga tarengot tu hasesani dosa songonot do hata ni Tuhan jaoba nunga diarsahi ho au marhite sian aka dosam jala nunga di lojai ho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manelesei aka pangalusim alani hadirokku. Jala dang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di dibata na diginjang. Anak ni Raja Daud partikor jala parmonang marsurak mahoboru Sion rajam romanopoton amen haleluya puji tasomba Raja Sian surgoi amen haleluya puji tasomba Raja Sian surgoi puji mahagoharna Raja si parmonang amen haleluya puji tasomba Raja ni hadamehoni amen haleluya puji tasomba Raja ni hadamehoni
Hosana di anak ni Raja Daud, narolau mambohan dame, nalahambok na serep rohai, Hosana madikinjang. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja ni hana surgoi. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja nasihat surgoi. Puji mahagohana, Raja si parmonang. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja ni hadamehoni. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja di hadamehoni. Tabegema hatani debata turpuk ni hari mingguan iman yang nenet sian pesalmen 72 ayat sada rode ayat 10 sia hujahama dihita. Sian si Salomo ale debata saya pasahat ma akka panguhum mutu rajai ibana songan pangonai ni udan tu padang nasi nabi songan udan nene nama mornohi tano martu nasi ma diaka arinai partigori jala mandi bubuk hadameon rodi na so adong be bulan. Jadi ibana ma mangarajai sian laut satu laut jala sian batak ahi sahat rodi akka ujung ni tanoon ikon marsobba di jolona akka pangisi ni halongonan jala dilatannya aka musuna orbuk. Buanoni aka raja sian Tarsis dot aka pulo mamar sobba aka raja sian Seba dot Ethiopia manaruhon silahon lehon. Jala sobbaoni sude raja ibana luhut do aka parbegu mangului ibana. Ai paluan nama na pogos na jojo dot na dangol na somar pangalu-aluan. Olanan do ak na met dohot na pogos. Jala paluaon na do aka todini aka na pogos. Paluaon na do todina sida sian pangarupaon do sian parhilangon. Jala na arga situtu do mudar na sida di rohana. Say mangulo do ibana jala lehonon na tu ibana sere sian Seba. Jala tangya konon na do ibana toktong. Pasu-pasuan na do ibana ganupari. Jadi gabe situtu ma eme di tanoon rodi putsu ni aka duluk. Kumaras ma parbuena songon Libanon. Jala martuburi nasida jolmai sian huta songon duhut ni tanoon. Say hot ma guarnai rodi saleleng-leleng na. Say muap ma baritana saleleng adong mata niari. Asa maruli pasu-pasu nasida di bagasan ibana. Luhut aka parbegu martuahon ibana. Inuji ma debata Jehovah debata ni Israel. Sasada sadu mabain aka halongangan. Inuji ma dohot guarni hamuliaon nai rodi saleleng-leleng na. Jala gok hasangapon na maliat portibion. Amen, amen. Isima sahat na. Martua do akan tumangihon hatani debata jala no peopsa. Amen. Taluhon hamuma haholomoni namambain marjea yatolmahoni hatani tuhata bain sinjatami pajong jokon hati goran joho damehi oh hambu parahangan itu hatai porhat mahamuna tutok tangani parangan namonang naporseai natokong mardala
idakon ma haporsotai songon na hinatidakon ni dongata sa porsaon di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsia di debatan jahuba dido ama pargugu na sotudusan na tumapalangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debatan jahuba na sesadei imana tidumuni si Maria na gebe-gebean santon di purbadia adorang so habubuhan. Idu tuhata na tumana bernit di pangumunan silatus. Nama tatar paja libana dia pinar silang. Na tua tu bana torudung di tanom. Na mulak mangulu dari patuluhon. Na manain tu surgo lahu dul siamun di debata jahuba. Na manai pargo naso atu dosani. Isi mai bana pai mamulak sogo tu tanoon. Mangumi halak na mangulu dot na mate. Au porsia di tondi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria atau penehak Kristen akta na badia. Doa desani dosa. Doa tihatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging halak nang mate. Doa tihanguluan na surasuda. Amin. Korsian PSW Abigail.
Pengurusan Seksi Lansia menghiutusi non NHKBP Dago.
Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tabegema titing nama di bagasan huriata di bagasan nasa mingguan. Hujahan hamil piga-piga topik na penting cian warta jemaat. Na parjolo, warna minggu ta sadarion minggu advent napa duahon. Topik, paubahamu marohamuna ainunga songgop harajawan banua ginjang. Bertobatlah karena kerajaan surga sudah dekat. Poin yang ketiga, pelayan. Yang naparjolo pelayan minggu. Di bagasan minggu tasadarion di parmingguan pukul 7.30, pukul 10 do pukul 16.30 wib. Tapasaat mapeliata tujolo di bagasan 2 amplop. Amplop yang pertama untuk huria pembangunan dawat kantor pusat. Amplop napa duahon khusus untuk dana sosial di Parmondini inang Nyonya R Panjaitan Boris Tompul Nahina. Pilihan bulanan do pilihan tahun 2025. Alanang memasuki bulan Desember tahun 2025 ita disosohon tu hita sude ruasni HKBP Bandung Reformanda asa tapasahat pilihan bulanan do pilihan tahun 2025. Untuk informasi lebih lengkap boima tapataka tu Bendahara Huriata Intua Edita Pasaribu Borogultom di nomor HP Natar Surat di Titingta. Nopau Paton, ruasna pindah. Mamuka cadarion Minggu tanggal 7 Desember 2025, nungga pindah huria keluarga, patar barita sigalingging dawat inang boru manalu, dawat opat dak danak nasida, Kezia Belva Josephine Sigalingging, Fania Iriana Sigalingging, Hiskia Adrian Marudut Sigalingging, Dohot Henrico Ramos Sigalingging, beralamat di Jalan Bojonegoro nomor 11 Antapani Kidul, Bandung, sektor RAP. Pindah nasida tu Gereja Injili Indonesia Hok Tong Dago di Jalan Cikapayang, Lebak Siliwangi, Kecamatan Coblong, Kota Bandung. Napalimahon, pembukaan pos pelayanan di Indramayu Kota Dohot Nahu Maliangna. Di bagasan Saminggon itu tanggal 7 Desember 2025, nunga dibuka pos permingguan di Indramayu Kota, pinatupani HKBP Bandung Reformana, Resok Bandung Tengah. Dipatu pada permingguan sadarion nilayanan ni amang pendeta Ave Sidauruk, doho situa teye simangunsong. Tatangyakeun ma aca denggan ulaun pelayanan pos permingguan na adong di Indramayu Kota. Berita pernikahan titing parjolo, naing manjalo pasi-pasi pargason ma Theodorus BM Marbun. Anak ni amang situa Oswald Marbun, tubuni inang Ana Boris Naga, anggota jemaat HKBP Bandung Reformanda sektor Sarijadi, Dohot Orwana, Anita Veronica Boru Purba, anak ni amang Hisar Purba Nahinan, tubuni inang Hermina Boru Cihombing, anggota jemaat HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur, distrik 27 Borneo. Ulaun pamatu-matuan ini dipamatu pama di hari Sabtu tanggal 17 Januari 2026 di HKBP Bandung Reformanda. Poin yang ketujuh, panitia Natal Naposo Bulung penggalangan dana Natal. Pada hari ini Minggu 7 Desember 2025 setelah ibadah pukul 7.30 dan pukul 10 WIB, Naposo Bulung HKBP Bandung Reformanda akan melaksanakan penggalangan dana untuk perayaan Natal Naposo Bulung dengan menaikkan lagu pujian dalam bentuk kor ataupun paduan suara di depan altar. Panitia mengharapkan jemaat untuk dapat memberikan dukungan dana agar perayaan Natal Naposo Bulung HKBP Bandung Reformanda pada tanggal 20 Desember 2025 dapat berjalan dengan baik dan sukacita. Napawaluhon, persembahan sentralisasi di bulan November 2025. Pilihan untuk sentralisasi di bulan November nungapungu kudangna
Rp10.932.230 dengan pencapaian sekitar 92% sian target nang ditetapkan di pusat tu hita. Parhalado pasahaton moliati tu hita sude ruas ni jemaat HKBP Bandung Repermanda. Napa 12 kegiatan sekolah minggu. Gladi bersih Natal sekolah minggu. Pada hari ini, Minggu 7 Desember setelah ibadah pukul 10, bertempat di gereja akan dilaksanakan gladi bersih Natal sekolah minggu. Seluruh anak sekolah minggu diwajibkan untuk mengikutinya. Kemudian perayaan Natal sekolah minggu pada hari Sabtu tanggal 13 Desember 2025 pukul 17 WIB di gereja kita akan dilaksanakan perayaan Natal sekolah minggu HKBP Bandung Repermanda. Seluruh anak sekolah minggu dan jemaat diundang untuk mengikuti perayaan Natal tersebut. Yang poin ke-19, ucapan selamat ulang tahun. Parhalado dan Ruas HKBP Bandung Repermanda pasahaton selamat ulang tahun tusude Ruas nomor ulang tahun pada tanggal Sada 1 Desember 2025. Molo adong amang inang angginami nomor ulang tahun di bagasan nasa mingguan upangit kami doa hormat asa jongjong madi tempatnya. Apakah ada yang berulang tahun minggu ini? Ya, mungkin mereka mengikuti secara live streaming di rumah. Ada 19 orang yang berulang tahun pada minggu ini. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis di Mazmur 107 ayat 1. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik. Bahwasanya untuk selama-lamanya lah kasih setianya. Psalmen 107 ayat 1. Mandok muliate mahamu di Jehovah, ai pardinggan basa do ibana, ai saliling-liling nado asini rohaneng. Selamat ulang tahun untuk semua ruas HKBP Repermanda yang berulang tahun di dalam minggu ini. Yang terakhir berita keuangan. Total penerimaan kita dalam minggu ini sebesar Rp31.805.048. Dengan perincian ke Huria Rp9.599.288. Untuk sentralisasi Rp11.525.250. Untuk pembangunan Rp1.476.510. Lain-lain Rp9.204.000. Songonima titing nama saya di bagasan minggu tasahadirun muliate madita saluhna Tuhan memberkati. Baroham tu Jehovah, Pau baroham tu debata, Pau baroham tu Jehovah, Pau baroham tu debata. Saira doti mahati koran, saira doti haholongani, saira doti mahati koran, saira doti haholongani. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramo ate doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Horas madita saluna amanginang di minggu Advent na paduahon
Topik minggu tamadok paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaon banua gijangi. Sian Evangelium Matius bidutulu ayat 1 ayat 12. Pujahom matuhita boima tapayutiu di bagasan rohat tabe. Dungi di laun-laun niari hehema si Yohanes Padidi marjamita di halongonan Judea. Ninnama paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaon banua gijangi. Ibanado na pinabuan ni panurirang Jesaya uju na didokna suara ni nama jauh-jauh di halongonan pature hamuma dala di Tuhani pahornop pamuma si dalanan nai ibuluni uto dohot ulos ni si Yohanes kuli-kuling do hohosna akasi hapor dohot si tuak niloba si panganonna. Dungi lauma pangisi ni Jerusalem manopot ibana. Songoni dohot sude halak Judea. Rodi saluhut akana maringanan di labung ni Jordani. Jadi di padidi hosi Yohanes manasida di aik Jordani. Dung di topoti be dosa nasida. Alai dinani ida torop parise dohot saduse manopot padidion nei ninnama mandok nasida. Hamu anak ni uluk isedo nama ngajari hamu pasidikon rimas narosogot parbueok kamu manatama paboa naung muba rohamuna. Jala sotung didok kamu di bagasar rohamuna. Si Abraham do amanami ai hudok matuhamu terjadi hode batado anak ni si Abraham sian akka batuon ainunga pola ape takke tudaling ni akahau ope si tabau manasa hau naso marparbuehon nadenggan jala si dabuhonoton tu api ia au aik do hudidihot tuhamu madokon paubah roha alai adul gumogo do narosian pudiku gari mabuan sipatuna kurang tama do peau didihon ni ido tuhamu to di porbadia dohot api di tangan nado purpuran payason nama pardegianna papungon nado eme na tu sopona alai tutungon nado anggo hurak kami tu api na soramitop isima saatna amang inang di masa Advent napadua honon di jamitaku minggu na lewat hudok do di minggu-minggu Adventon selalu doan non ditaringot pertobatan paubah roha Zalaidon waing muse ditaringoti di minggu Advent napadua honon paubahamu rohamuna. Adorang so saat kita tu hatani debata nama nosoi asa muba roha perjuluma morhatau sian makna Advent. Adong tiga hal nama cerikot nanaing di suatu minggu Advent tu saluhu ruas ni huria alai sian sude narikoti sada ima pakirimon harapan di minggu Advent semua jemaat diajak kembali supaya dalam menjalani kehidupan di masa-masa penantian akan kehadiran Kristus maulah semua menumbuhkan harapan di dalam hatinya. Mungkin banyak hal-hal yang membuat kita ingin putus asa dalam perjalanan kehidupan ini. Tetapi di minggu Advent disegarkan dan disuarakan kembali nasaruas di huria. Maddalani ngoluna ma di bagasan pakirimo tutuhani. Apapun kesulitan hidup,
selalulah memiliki harapan di dalam hati. Itu salah satu pesan Advent yang penting untuk kita semua. Berpengharapanlah. Apalagi di masa-masa sulit nuaingon ate mungkin di hita dapola terasa kesulitan ini. Alai pasti do adong biak ka ragam niya kahamaolot di tonga-tonga di pardalanan dingulu na keluargata. Alai mulak mamuse hita di sesadarion marningo jo hita ta gobar hojo ta bayak jo wado nuai situasi niya kadongata na di Bonapasugit na di daerah Sumatera nunga hari kesekian memasuki minggu kedua mereka masih dalam pergumulan yang hebat. Daku boto di payuti tamu do baritana, di payuti tamu do rangi, luar biasa do nuaing situasi di nasida kesulitan nasida. Kemarin saya lihat di berita ada sebuah kampung yang terisolir dan karena begitu besar juga dampak banjir dan longsor itu, keberadaan mereka yang terisolir itu sudah begitu sangat sulit untuk dimasuki. Mungkin orang tidak tahu kalau ada orang di kampung itu. Ada beberapa keluarga. Jadi sehingga mungkin bantuan-bantuan yang dilakukan tidak tersentuh kepada mereka. Tabayak kojo di bagasar situasi sisongoni hita. Kita susah tapi tidak ada jalan keluar. Kita sedang mengalami sesuatu yang begitu sulit. Tapi tidak ada yang bisa diharapkan untuk menolong. Bukan karena orang tidak mau menolong. Tetapi karena memang orang-orang tidak tahu bahwa ada yang perlu ditolong di situ. Pasti itu situasi yang sangat mencekam, mengerikan, dan mungkin akan menyedihkan. Apalagi mau dong sanga na marpese-pese dangi. Bama geleng nih. Air bersih susah. Makanan susah. Sementara dia harus punya orang yang harus dia pertahankan kehidupannya. Itu pasti sangat membuat diri ini depresi. Ala itu situasi si songoni pe amanginang di suara hon hatani debatado ikut toktong merpakirimon. Bayangkan di situasi yang seperti itu sekalipun dan memang justru di situasi seperti itulah perkataan atau pesan Advent tentang pengharapan ini harus betul-betul dihidupi. Sebegitu sulit pun kehidupan ini, maka di minggu Advent yang kedua ini diberi satu kata. Berharaplah selalu bahwa pertolongan Tuhan selalu nyata di hidup ini. Alitutu dangro buti songgop pangurupion di debata topu songoni dangarongi diam saja di dalam kesulitan, menunggu saja di dalam kesulitan. Tentu pertolongan itu, perubahan keadaan itu tidak mungkin terjadi kalau kita yang dalam kesulitan selalu pasif dan menunggu. Alaida mamanginang dapat masya baritai nunga pigaleleng halaki paimahon pangurupion alay dangadong alay ala dirosak ni situasi na haciti keluar mahalaki sian hutai. Mereka berjalan menempuh puluhan kilometer keluar dari pedesaan itu dan meninggalkan beberapa orang di situ untuk mencari bantuan. Diwawancarai Manasida Jupang Dohot, mereka berjumpa dengan orang-orang yang membawa bantuan dari beberapa kota. Minta tolong, hami majo Indonesia. Ngapiga hari hami, dangadong dapat manangah. Uboto hami do bantuan non nang tualak nasing inna. Aliasi joro hamuna. Hami majo dang sanggup behami inna. Ngasai daw hami mardalan. Holalao mangido pangurupion. Bemuliate ma ima pangurupion di Tuhani. Ketika mereka berangkat dari kesulitan itu, mereka merasakan bahwa memang Tuhan menolong. Nai pina kulingan nei gabe terbuka rohana. Batutu nang pe tu halakakian pangurupion alai toy mah marbagi mah dilem matunasida
No cagona amanginang didok nasida dope adong nakiku bolus sami tong huta di toruanan. Songoni dong nang nasidang boy keluar meloboi. Leo kamu jotong pangurupiot tusi. Di tengah-tengah kesulitan mereka masih mampu juga untuk memikirkan orang lain. Di tengah-tengah penderitaan mereka juga masih mampu manarihon halak na asing. Imanguluni halak namar pakirimon. Dia tidak mungkin diam dengan keadaan. Dia tidak mungkin hanya menunggu di tengah kesulitan. Dia bukan orang yang pasrah. Dia bukan orang yang putus asa. Alai halak namar pakirimon tu debata. Mardala doi terus berusaha keluar sianak keragam ni hamaolon dohot kesulitan. Jala mauliate dihita ruas ni AKBP Reformanda di minggu na lewat hita pe nunga manupahi tua kadongat tadisan punguma siak kita sia juta sekian nunga tatongosi mungkin secara bilangan dan sediai alai ala mardongan las niro hadoh tangiang tutu mace gudang do lapatan nii tua kadongat tanadisan. Mereka merasakan bahwa Tuhan itu benar-benar menolong dari semua orang-orang yang Tuhan gerakkan untuk melakukan kebaikan. Sia juta sianon, 2 juta sianan, 4 juta sianan, 3 juta, ujungnya sian distrik tahun hampir mencapai 400 juta. Martopak johita di situasi ini. Alani abang inang jangan pernah bahwa merasa perbuatan baik kita hanya sekedar formalitas tidak mampu mengubah apa-apa. Selagi bisa berbuat baik, sekecil apapun perbuatan baik kita, selalulah kita lakukan. Dan itu pasti akan memberi dampak kepada mereka yang menerima kebaikan. Ima ngoluni halat namar pakirimo namangina. Alani nangpe songoni sulit ni situasi nasida ida mah disario debatado nasida. Nangpe nuaing tari luilu nasida ala godanga ka korban jiwa do segala macam na hinaholongan ni rohani nasida. Alai ida ma molo olo do nasida marpakirimo tu debata apulot jala pargogoan ni debatado nasida saluhutna. Jala hita pesongoni. Mungkin kita tidak terkena banjir, mungkin kita tidak terkena bencana alam, tapi saya yakin semua dari kita punya beban hidup dan kesulitan di dalam hidup masing-masing. Ale mulu banjir natari arung do opat talak dua state. Ona banjir ale moleate di tu atong ba itor sudah surut. Ada amang sirait, ada amang silaban, ada amang ada teh mesti amang hutapea, calo situ hutapea. Di daerah Rancamanyar sana ada 4 kakak ruas kita terkena banjir. Alai sona bargogo do nasida. Ay rencana nami naing mga leon pangapulian do semangat do. Ale songon na luar biasa do semangat nasida nangpe. Ikon masa songoni dang mudum nasida sadari sabur ngidang adong mudum pami amang. Alai ba muliate ma di Tuhan ninna do pida ba. Muliate di Tuhan bui do pe sehat tami ay urip puami ulu adun tersentrum mana songo dia ala listrik aliran listrik segala macam muliate di Tuhan. Labatan na bui do pe nasida madok muliate. Jaladong do pe na tiki madok ba ay dang sedia do pe namang inna. Ala hubayakon na Sumatran inna. Ay memak ko na banjir do hami na borngi repot dang boy modum paya sojabon ninna. Tetapi saya rasa ini belum seberapa amang inna. Ay dukur payutiut na Sumatran. Bamuliate ma di Tuhan margogo nasida ruas ni huriat tanang pe kona banjir di Rancamanyar. Alani amang inang di bagasa sadarion naing dipaingot dihita di minggu Adpenon. Pengharapan itu harus ada di setiap orang yang beriman. Apa penderitaanmu? Apa situasi sulit? Apa yang belum kamu temukan di dalam hidupmu? Apa yang belum tercapai? Apa keinginanmu? Jangan pernah putus asa dengan semua itu. Unak kiadok, unga besai, dangadong beon, jangan. Tetapi di minggu Advent ini, tude batama pasaha saluhu na pakirimomi jala porseai ma jupang doi di bagasang ngulum alani gugu dohot asini rohani de bata ido minggu Advent songon turpuk jamita di bagasa sedarion amanginang
hata nata jahana king suara asa para dehon akan nabar betul-betul onom 150 tahun nasalpu doi di hataho si Jesaya. Dan si Yohanes parjolo nama doki si Jesaya. Kurang lebih 650 tahun sebelum Kristus itu sudah diungkapkan. Lihat betapa lamanya, betapa panjangnya. Tetapi apakah tidak terjadi? Tidak. Jadi ini bukan persoalan waktu. Ini sebuah kepastian bahwa setiap firman Tuhan pasti terjadi. Alai tu isi do masai, tuhala namar pakirimon jala nama kaporsiai de bata. Bolo porsia doho. Masa doi di bagasan ngulum. Ido halak na porsia. Rentan waktu mungkin lama, rentan waktu mungkin tidak bisa kita pikirkan, tetapi percayailah, firman Tuhan pasti akan terjadi. Molo di dok si Jesaya 650 tahun nasalpu. Para dehamu dalan tu debata. Para dehamu dalan nunga neng roi bana. Masa main waing diturpuk nata jahaon di dok si Yohanes. Nunga ro ibana. Gari mabuka sifatuna. Maniup sifatuna. Dang tamado peau. Dan itu kejadian setelah waktu yang begitu lama. Alani amang inang dihita saluhutna. Gudang dope mungkin nanaeng tahirim masa di bagasang ngulutakan naulina dingkan di minggu hatpen ini sampaikanlah segala sesuatunya kepada Tuhan dan yakinlah Tuhan bekerja menjadikan harapanmu itu di dalam hidupmu. Undang pola dong pikiran adang bu ibi ai terbohang ngaliling dia dong bi jangan ada seperti itu. Jangan ada seperti itu. Di dalam Tuhan semua yang kita inginkan yang baik pasti akan Tuhan wujud nyatakan. Namangiut amanginang alai boasa dong hita nasipata dang makilala namangula do debata lo pasaut tonakan adengkan di bagasang guluta. Sebenarnya kalau kita masih menantikan di dalam hidup kita menantikan perbuatan-perbuatan Tuhan nyata di hidup kita. Tetapi sebenarnya sudah banyak yang nyata perbuatan Tuhan itu di dalam diri kita. Alai sifata hita dang makilala. Molo turpukom madok paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaum banua gijang. Sebenarnya harajaum banua gijang manang lomo ni rohani debatai nunga songgop. Nunga songgop tuhita, nunga roh. Sudah terjadi, sudah ada perbuatan Tuhan di dalam kehidupan kita. Tetapi terkadang kita tidak merasakannya. Jadi mulu na songgopom memang sifata, mulu dang nilai roh halau mamereng na songgopi, manang makilala na songgopi. Tutudang boto otta na songgopi. Buah mana songgop sifata dang terasa dangi. Kalau itu apa seperti kupu-kupu, kadang hinggap di atas kepala atau di bahu, ulu do sifata, dang tabotoi, ala dang tali horwata, tu sih. Manang contoh lagi kita duduk-duduk, udul-udul, ale tatiok HP tapokusya kita dong ataro, hudul di samping ta, ngatulu-pulu menit tibana sih. Tabereng topu, na isodolai. Ay hamu niya ngaliling aso ay torbuha liling na ay nga 30 minita ay buhay ay nga senaki nga iso no pa pasirusuho na menu happy inadungan nema basi bata songoni dora ka pasu-pasu ka pabainan ni debata na tuhita sebenarnya sudah banyak tetapi kita tidak perhatikan sebenarnya sudah banyak tetapi kita tidak rasakan jinga songgop harajaum banua gijang itu hita holan mamereng jala mangaleo rohana malau marnidai di bagasang guluta. Asa tadok batu tudo Tuhan. Nunga songgop harajaumu tu bagasang guluku songoni nang tutonga-tonga ni keluargaku. Amanginang. Adong sada sian turpukon memang godang do poin-poin di turpukon naik ko sivasaton. Alai terkhusus majo tuna sadaon niodol hotu hita. Dia me orang tidak akan mampu merasakan kerajaan Tuhan itu hadir di dalam hidupnya
di dalam keluarganya, molo masa gijang ni roha di bagasang nguluna. Jadi ini satu hal yang sangat membuat orang terhambat melihat bahwa Tuhan itu sudah datang di hidupnya. Ini satu sifat yang bisa menutup mata, menutup pikiran kita untuk menyaksikan bahwa Tuhan itu memang sudah lama bersama-sama dengan kita. Apa? Kesombongan. Itu bae macai sogor rohani debata marnida halak na gijang marroha. Boda 10 ayat 5. Amsal 16 ayat 5. Tuhan sangat membenci orang yang sombong. Karena orang yang sombong tidak akan mampu melihat bahwa Tuhan itu menyertai perjalanan kehidupannya selama ini. Orang yang sombong tidak akan mampu melihat bahwa Tuhan sudah hadir di hidupnya, di keluarganya selama ini. Hidup bain di dok si Yohanes diulakon pahornop pamu namar betul-betul itu namar betul-betul beroha. Udang pagapati bohu pahornop datarkan. Jangan merasa bahwa kita ini pusat dari segala sesuatu, pusat dari dunia ini. Ido gijang niroha menurut tahu. Gijang nirohai kesombongan ini itu merasa bahwa dirinya adalah pusat dari segalanya. Molo adong parpunguan na iba nama pusatna. Di rumah tangga iba nama pusatna. Di barkarejoan iba nama pusatna. Seakan-akan dia segala-galanya di segala posisi dan segala tempat. Itu kesombongan. Jadi halakna gijang rohana pasti tidak akan mampu merasakan bahwa Tuhan itu selalu hadir dan menyertai kehidupannya. Aido bain di dok si Yohanes samu anak niulok paubahamu rohamuna. Unang di dok roham anak ni si Abraham po terbuha roham anak si Abraham. Kan kesombongan itu. Molo anak si Abraham terbuha dang boy be sifat kosong. Molo anak si Abraham terbuha dang boy sifat ngotop be. Molo anak ni si Abraham terbuha dang adong be salam. Itu kesombongan yang begitu besar. Ujungnya di dok si Yohanes mah. Siap batu ape boy do iwet debata. Anak tu si Abraham masih botoh ho inna. Kasar deh. Itu begitu kasar kepada orang yang sombong. Jadi sifatnya hitape nang manian bau baroha sia ni mamarjolo sia kesombongan ni. Alai posro dia ka BP reform bandon. Nasrek marroa do sudah teh. So konda tabu parekel mune. Posro hate luar biasa serep marroh hate. Iya, ikosongon itu. Alai au molo hupamana dagi molo alak da gijang marroh songon sinakingi. Manang di dia pe dak tabu mardong adoton. Molo gijang rohana. Unakon mardong amar keluarga pe doton ruduk do. Ruduk molo sabala gijang ngabada butu gijang ni roha. Kita lihat di rumah. Kalau ada yang merasa di dalam rumah tangga itu bahwa dia adalah pusat dari rumah tangga itu, anggon olah perbedaan mau teruson. Olan persoalan nama teruson. Kalau ada yang merasa bahwa dia pusat dari keluarga itu, audo ama di jaboda, ikut sudedo, khobar tuataku. Audo ama di jaboda, ikut sudedo hormat tua. Audo ama di jaboda, ikut radedo. Dia narikot dia. Anggoi tertekap batin mainatai. Beda lah, dangi. Tertekap batin mah. Ujungnya ada istri yang tertekan batin, dang boy taralo ibana, dang boy ibana mangalo. Ujungnya nangit-nangit. Bayah mah. Ulu do ipu sadangi. Untuk itu amang inang jangan pernah merasa pusat dari kehidupan ini. Istri juga seperti itu. Jangan merasa karena ada sesuatu yang lebih dari istri, maka dia merasa dia pusat dari keluarga. Pasti kehidupan kita akan penuh dengan pertengkaran. Di halak nagi jang marroa zadanai, atau patok do tersinggungon, atau patok tersinggung, merasa bahwa dirinya tidak boleh
harus sesuai dengan dia pikirkan. Jadi rudut do dalam memang moldo mardongan do alat nagijang marroha ido bain de bata pedang lomo rohana mardongan tuhanak nagijang marroha ubain di do ibana huhagigion kasar deh huhagigion halak nagijang marroha labatan na Tuhan memutus hubungan untuk orang-orang yang tinggi hati, karena orang yang tinggi hati pun tidak akan pernah mengakui dan melihat Tuhan di dalam hidupnya. Jadi sifata ikut tarimangi jongo lutom pribadi lepas pribadi ate amanginang. Kalaupun kita tadi mengatakan ruasnya kare pormando na kasih na serek marroa sudi introspeksi mana teh unang tor taklem songoni rikok dotong intervensi introspeksi alania hamanginang songon na udok naking salah satu ciri orang yang sombong dia murah sakit hati dang bui salah donganna dang bui na hurang donganna lewa anu donganna dang di sisi wana ngama gawat namon ngeri mabayan dang adong isi seyau inna alai kota buat do tu diri tamanginang songon turpuk naki haru anak si Abraham pedang boy si pangasa hono toni si patengah-tengah honi di ngolu ni si ganu pari apalagi dia depan di Tuhani itori seharwa hita iko si seyok kita itori seharwa hita iko si tabi-tabi yok kita mau lomar dalat tol metoracik rohat taladang ditabi hita adang anung ditabi bayana nagijang roham do nagijang itori seharwa ho kosongoni do. Jangan kita tunjuk orang lain sombong karena dia tidak menyapa kita, karena dia tidak menyalam kita. Kita harus tunjuk diri. Siapa aku yang harus disalam-salam? Siapa aku yang harus dihormat-hormati? Ikut tuau do dang roh halakat tuau merpanukun. Itori seau merpanukun anak tuau. Seau ikut merpanukun anak tuau. Balomo naisi. Cepat sekali kita sering tersinggung. Cepat sekali kita sakit hati. Seakan-akan kita dewa dari semua dewa yang harus orang lain permisi, yang harus orang lain biasa-biasa na mangului amangate inang biasa-biasa mata banda mangului serep pita marroa kita yang harus menuntut diri naing mania kusi saya halakan au mania mani saya halakan au mania manabi halakan au mania manukut tu halakan mau tu ngadong nahurang jangan tuntut orang lain itu bagian dari kesombongan itu jangan terlalu banyak menuntut orang lain harus sesuai dengan kehendakmu dah kalau di parsaoran di rumah tangga pun seperti itu. Jangan menuntut orang tua ini harus seperti ini, harus seperti itu. Jangan menuntut istri ini harus seperti ini, harus seperti itu. Terlebih dahulu tuntut dirimu. Tuntut dirimu. Aharu asalana molohita na barjulu. Aharu asalana molohita na manukun. Aharu asalana molohita manungguli. I bagian sian serep mirohade. Sian serep miroha. Alani amang inang. Di bagasa sadarion, poin na paling utama na naing sibuano tuhita. Jangan sampai kita terjatuh dalam kesombongan rohani seperti yang dipesankan si Yohanes hari ini. Unang ngalani anak si Abraham po. Gabi naing lomom-lomom. Unang ngalani anak si Abraham po. Gabi merasa honoko nama notikos siya saluhuna. Jangan. Kita semua mari rendah hati. Selalu ada yang harus diperbaiki dari diri kita. Seperti topik hari ini, bertobatlah. Itu seruan yang harus diperdengarkan tiap hari. Martin Luther mengatakan setiap hari adalah hari pertobatan. Setiap hari selalu ada yang perlu diperbaiki. Siapapun hita jalata hilala mahita nuai ngamanginang songon na didok si Johanneson idahamu si Johannes bilang haruga siap batuan boy di bayan de mata anak tu si Abraham isi do batui hitamai dang pinopar ni si Abraham pita sian hamudaron sian mudar dang pinopar ni si Abraham pita. Kita bukan keturunan Abraham dari garis keturunan sian igung tapi bulu bereng dang pinopar ni si Abraham ison alai ida ma marhite Yesus Kristus nang peso pinopar ni si Abraham pita sian garis keturunan alai sian Yesus Kristus dohot jala parsidohok mahita nuaeng gabi pinopar ni si Abraham ala ni Yesus Kristus dosa luhut ne jala gabe taruli mahita madapot mahita
berpeluang mahita, majakon haluaon nasa leleng-leleng nay nabi nagabagahot Tuhani di padan narobi tuaka pinopar ni si Abraham. Tuhita pesaha mainuaing marhita Yesus Kristus tuatay na 2 minggu naing nanaing ta pestaon hari hatutubuna. Alani amang inang, tidak ada yang perlu disombongkan dari kehidupan ini. Tidak ada yang perlu kita banggakan sebagai diri pribadi yang ada dalam kehidupan kita. Semua itu pekerjaan Tuhan. Kalaupun batu itu menjadi anak bagi Abraham, itu karena kehendak Tuhan. Molotung penuaing parsidohot tita amangin ang dijabar hanguluan nasa leleng-leleng ne, itu pun karena kehendak Tuhan. Tidak ada yang bisa kita banggakan dari hidup ini. Asing ni nadinggak kita masih holongan satu sama lain. Dangadong no dinggasian nih. Mari saling mengasihi satu sama lain, saling menghargai, saling memberi salam, saling memberi hormat. Unang sa ikut dihormati, tapi mau saling menghormati. Mari berpengharapan di dalam kehidupan ini Tuhan akan bekerja, dan mari menjadi pribadi yang rendah hati kepada sesama kita. Amin, kita berdoa. Muliate Tuhan di bata Jehovah, di bagasa perpunguan nami sadarion. Tutumay Tuhan, hola tuhodo hami marpakirimon di ganu pardalanan ningulu nami be, gudang akan asinita ni rohanami, gudang akan huhirim hami di keluarga nami, di aka parkarejuan nami, di sude sisi kehidupan nami. Alani tu ade bata Jehovah pos rohanami marhite hagugu ummu, marhite asini roham, manang dia pe Tuhan na huhirim hami di bagasang ngulu nami, akan nadinggan pos rohanami pasautom mudoi di bagasan ngulu nami nang keluarga nami. Songoni nang tua debata Jehovah dang terbaik kami marnida nadinggan marnida hasosonggop ni harajomo di tonga-tonga ni ngulu nami anggo di bagasa gijang ni roha kami alani sungguli ganu roha nami be asau ulu kami Tuhan paserepor roha nami asanggiat bui mardame sonak kami marparsauran di tonga-tonga ni keluarga nami di huriam nang humaliang nami paluas sami Tuhan marnida hasosonggop ni harajamu di ganub ngulu nami be Tuhan marningot nak kami dia ke keluarga dongan nami nadong di bona pasugit di namarukil nuaing nasida ala si taunon napi noloasmu songgop di tonga-tonga ni ngulu nasida Tuhan homa nama pargukui nasida mangaramoti nasida jala manarihon nasida sungguli saluhut rohania kadongan asabui mangalehon roha lau patupahon pangurupion tu saluhut dongan nami na di bona pasogi tu homa toktong Tuhan huba gonggopok kami saluhut na dia kadongan nami petuan debata jahu mana di bagasa persahiton toktong Tuhan hueleko kami tu ho di bagasa serep ni roha leho kamalumot tu saluhut ruas ni huriam songoni nang Tuhan di sudi sakap ni huriam AKBP Bandung Reformanda di kegiatan-kegiatan Natal doh diaka kegiatan-kegiatan latihan homa toktong tuan debata Jehovah na batulus sosaluhna asa taulas ni roha dihami jala hasangapun di kuarmu namar muliai gudang akka gerusa nami gudang akka hahurangan nami marpamuati maroham di saluhne jala jakkom matang yang namion holan di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus dohto di porbadia. Amin. Amang inang tapara di mapiliata mari di mahita.
Tuhan kijang roh manikir sidang olon nina saha jol mahon naing hawa donaro. Pauli di ipana marohamu nape araina Solomona pada masa sudi dalam nanaing ture lau bongo turohata ipena tau sabatna abali masudi. Roha serepon naing topo tonado paroha jukaton sayalon nado paroha nature na unduk di hatana na olo toguona di topo Jesusi. Asiroham Tuhanku para demawon majakon turohaku oha tuaokon pongoti rohakon disimaho maringan sai homa ale Tuhan napuna autokton.
hamu parrohani naung rodo tuamuna pasai hondo sangi rosian kijang do madikir sidang olon dinasaha jolmahon naing buat onado. Tapasama pilihan na tapapungon tuadupan di dipata martangyang mahita. Ali dipata ama namin na di banua gijang hodo haroruan di salu si leon dading gado nasa ulibasan na mauliutus. Hupasa tami masian na ni leon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalan ramoti. Asau para siya kami pilihanon. Pati bulon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si leon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku osadohot gogoki rodi saluhut artaku upasa hati Tuho nasa usaha tokudo. Ale tuat debata amanami rodi saliling ni liling na muliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hami di bagasa tahun parkuriaon nang salpui. Asini rohamdo napasahato kami tu bagasa tahun nebaruon. Huida hami di bagasan nasa tahun ni denggan ni basam. Buas doho mangaleho barita nauli tu hami. Asa mardame jala marhasonang rohanami. Tabai hodo bilangan di akana porsea. Akana burju mangului hatam. Di pargogoi hodo akana porsea dohot naposom. Akana mamaritaon habal gaumu di tonga-tonga ni huriam. Tungna soha bilangat do sudedeng gad ni basam nasa tahun ni. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, sahat rodi sadarion. Di baini, hu puji hami magwarmu, jala hu pasanga pami maho. Say gonggomi, jala pasu-pasu manang huriam. Tabai maganup ari torop niaka na porsea, namar holong ni roha diho. Say pararak maharajamu di sadok portibion. Say ramoti huriam, asa unang saut tahi ni parjahat. Na mangabati hararat ni harajamu. Say unang loas huriami disusai, digawori, manang dileai. Ramoti maakan na pinilipmu, pay masahat tu hanguluan. Say ramoti masude na posom, na mamaritahon barita nauli. Say jo maakan na soporsea dope, asa doho na sida pasangapon guarmo. Say ramoti, jala parbadiay mahuriam, sahat rodi haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo. Say ro maharajamu, say sauk malomo ni roham di banotongon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songong tanisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai hodora puna harajaon dohot agogoon rodi hasangapon
di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di saur hodamena tuto di munabe. Amen. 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 Horas madihita saluna. Amanginang hok maju hita ate dihudulata. Ala satokin neng maride naposota. Dalat talo manupahi natal nasida. Banasa dia natar bain bata bain ma. Roma naposo tujulu. Cek. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, head of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Mission, perfect delight, birds on my side, and descending, bring from above, echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior, praising my Savior, praising my Savior all the day long, all the day long, all the day long, all the day long, all the day long. Blessed assurance,
Asli. Oh, yang Bang Jira. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasihnya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasanya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau bersorak bagimu, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, sukacita surga nyata penuhiku. Sekali lagi ya. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasihnya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasanya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku mau bersorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku mau bersorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Haleluya, sorak bagimu, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, makasih Pung. Ku mau bersorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Sukacita surga nyata penuhiku. Terima kasih ya Mang Inang. Sudah. Thank you.
Malu banget sih. Malu banget.